Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, биһи хасчыттар биэриигэ араас интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн ас эрэ буолбакка, бэйэлэрин тустарынан кэпсээн, үгүһү сүбэлээн-амалаан бараллар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыр тыл билимин кандидата, саха тылын уонна литературатын учуутала Карманова Ноева Саргылана Еремеевна. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Саргылана Еремеевна Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын институтун үрдүкү научнай сотруднига. Кини төрөөбүт дойдута Чурапчы Хайыксыта, улааппыт үөрэммит сирэ Мэҥэ Хаҥалас Майата. Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн, салгыы Саха судаарственнай университетыгар үөрэнэр. 2002 сылтан билим эйгэтигэр үлэлиир. 2006 сыллаахха Иван Гоголев романнарыгар «Хронотоп көстүүтэ» диэн тиэмэҕэ учуонай истиэпэни көмүскээн тыл билимин хандьыдаата буолбута. Тус үлэтин таһынан оскуолаҕа учууталлыыр, итиэннэ ийэ тыл кэскилэ, Ааҕар Саха сирэ, номохтоох Саха сирэ, саха тыла 400 диэн уопсастыбаннай көҥүл түмсүүлэргэ киирэн саха тылын сайдыытыгар туһуламмыт үлэҕэ кыттыһан үлэлиир. Саргылаана тапталлаах кэргэн, икки оҕо ийэтэ, иллэҥ буоллар эрэ, туойунан араас оҥоһуктары оҥоруунан дьарыктанар. Дьэ, асчыттар биэриигэ кэлбиппит быһыытынан бастаан бүгүн тугу астаан көрдөрөбүт ону кэпсиэҕиҥ. Оттон биһиги бүгүн мас көтөрүн куртуйаҕа буһарыахпыт. Ону сүөгэйгэ бүскүтэн буһарабыт. Ити хоккуойбутугар. Онтон халааппытыгар от салаата уонна дьаабылыкалаах халаат буолуохтаах. Уонна муоруспутугар муорус, отонноох уонна дьаабылыкалаах муорус. Дьэ күндү көрөөччүлэр, эһиги интэриэһиргээбит буолуохтааххыт, онон рецебы сурунарга уонна барытын көрөн истэн ыларга бэлэм олоруҥ. Дьэ, оттон биһи бастаан хаалыахха дии, куртуйахпытын аан бастаан ыһарлаан ылабыт дии кыратык. Куртуйахпытын бастаан тустуубут. Мин маны холбоон кэһиим. Тустуубут. Бу мас көтөрө буоллаҕына бэйэтэ олус диетическай. Диетическай эт буолар. Онон били истэрэ-үөстэрэ мөлтөх дьон сииллэригэр, оҕо иһииригэр олус табыгастаах. Онон бэйэбит тыабытыгар үөскээбит көтөр, көтөр буоллаҕа дии. Онон били тугу аһаан сиэн аһатыллан хайдах улааппыта биллибэт кууруссаттан диэххэ да атыыланар кууруссаттан ордук. Эп онуттан баман тыкпыт эми араарар тибитчи араарабыт аматкабыт атыыра буоллаҕына балтараа чаас устата буһар эбит. Этэ кытаанах Онтон тыһыта буоллаҕына биир чаас устата буһар. Этэ хымнаҕас буолар. Этэ хымнаҕас соҕус буолар. Ону буолана биһи билигин маны арыылыахха күүстээх уокка ыһаарылаан ылыахтаахпыт. Бэйбэ куппаппын дии. Маннык түшөбөтүк тарҕатабыт. Онно духовкаҕа угабыт дьэ, онно духовкаҕа төһө өр турар? Духовкаҕа биир чаас турар уонна оҕуруот аһын кытта буһарыахпыт. Ким эрэ бултаата дуу? Дьүөрэлээн. Кэргэним бултуур. Устуур, тайахтыыр диэххэ. Бэйэм оттон оҕолорбор кэргэммэр үөрэ-көтө буһарабын. Оҕолорум кус этин наһаа сөбүлээн сииллэр. Оттон уонна убаһа этин сөбүлээн сиибит, тайах этин сөбүлээн сиибит диэххэ. Балыктыырбытын сөбүлүүбүт. Сайын дойдубутугар Аммаҕа бардахпытына балыктыыбыт. Оттон кэргэним булка сылдьааччы. Онон булт этин сөбүлээн астыыбыт. Бу эппитин буоллаҕына, буһарыахпыт иннинэ үчүгэйдик түүтүн ыраастыыбыт, үргүүбүт, иһин-үөһүн хостуубут уонна ыһаарылыырга бэлэмниибит. Маннык сып-сап курдук эргитэбит. Манна үчүгэй баҕайы корочка үөскүөхтээх. Оны көтөр этэ хымнаҕас булаа дии түргэн маадьын буһар. Отон көтөр этэ буоллаҕына бу бэйэтэ туспа туора амтаннаах буолар ураты. Бэйэтэ аһылыга буоллаҕына бу хатыҥ бүөрүнэн аһыыр, эриэхэнэн, туорааҕынан, отонунан талаҕы сиирэбит уонна туох күһүн буоллаҕына тугу мас хатырыгын кытары сиирэбит. Ол иһин амтана этигэр биллээччи. Аха биллээччи уонна кини биһиги мээнэ ылбат битэмииммитин арааһа бэйэтигэр иҥэринэрэ буолуо. Олус элбэх белоктаах, диетическай туһалаах, иҥэмтэлээх эт буолар. Дьыл маннык буһа турар кэмигэр биһиги күндү көрөөччүлэрбэр мин Саргылааны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини наһаа элбэх научнай үлэлэрдээх. Сөп уонна саамай үксүн мин олус туораттан сылдьан көрөбүн. Саха тылын тарҕатааччылартан, нууччалыы таха пропагандалааччылартан биирдэстэрэ буолаҕын. Сеп ол курдук наһаа элбэх кинигэ таҕыста кэлин, сурунаал бөҕө таҕыста. Уонуттан анаан-минээн бу темалаах үлэлиигин дии. Ону бастаан бастатан тураммын бу быйыл биһиэхэ Иван Гоголев-Кындыл төрөөбүтэ 95 сылын чөйдүк бу саҥа сылга хаҕалаатыбыт тэрээһиннэринэн эн дьэ кинини олох хасыһан туран үлэлэһэр киһигин. Ата мин наука эйгэтигэр кэлбитим хүрбэтэн тахса сыл буолла. Биһиги институппут Былатыан Ойуунускай бэйэтэ тэрийбит института буолар. Саха сиригэр бастакы научнай институт. 1935 сыллаахха тэриллибит. Уонна бу саха омук бэйэтэ эмиэ тылын, литературатын, историятын, культуратын үөрэтиэхтээх диэн санааттан тэриллибит институт буолар. Бу институкка үлэлээн мин тыл билимин хандьыдаатын учуонай степенин көмүскээбитим. Уонна Иван Гоголевоттон тема быһыытынан таларбар миэхэҕэ Бүлүүтээҕи педагогическай училищеҕа үс сыл үөрэммитим. Көмө-тирэх буолбута буолуо дьаһаныыбын. Саҕалааһыҥҥа. Сабыдыал быһыытынан. Ону тоойуохха бу литература үс көрүҥүгэр үһүөннэригэр тэҥинэн үлэлээбит, хамсаабыт, айбыт-туппут суруйааччы буоллаҕа дии. Оттон мин чуолаан романнарын үөрэппитим, прозатын уолаата, түөрт романын үөрэтэммин Бохронотоп диэн Михаил Бахтин биллиилээх нуучча чинчийээччитэ, культуролог. Бу нуучча чулуу суруйааччыларыгар Гоголь, Достоевскай, Толстой курдук суруйааччыларга сыһыаннаан туттубут категориятын туттубутум, чинчийбитим. Онон наһаа интэриэһинэй түмүктэр тахсыбыттара диэххэ. Тоҕо двойничество, икки өрүттээх буолуу, архетип диэн ити холобурун итинник ураты саҥалыы сонун ньыманан бу саха литературатын үөрэппитим. Оттон билигин үлэлии сылдьар темам буоллаҕына бу саха литературатыгар, саха прозатыгар, сүүрбэһэ сүөтээҕи саха прозатыгар Дьокуускай хотун Дьокуускай хотун мөссүөнэ диэн. То биһиги үлэбитин бары нууччалыы уһуруйабыт. Тоҕо диэтэххэ институппут федеральнай таһымнаах. Ирдэбил быһыытынан. Ирдэбил быһыытынан. Ол гынан баран биһиги оттон бу туох диэн литературоведтар үлэбитин хамнаспытын биллиннэр диэн уонна бу билигин үөрэтэ сылдьар учууталлар, устудьуоннар сахалыы төрөөбүт тылларынан ахтыннар диэммит мин холобурун статьялары сахалыы эмиэ суруйа сатыыбын. Холобура, суруйааччы, поэт, хин бирити айар куттаах дьоннор хайдары маннык хайысхалара хин биир ураты дии бэбэлэригэр олох маарыҥнаспаттар. Эн кындалы хайдах ханалыгыны, хайдах ылынаҕын кини тугунан уратыный? Ота кини уратыта, уратыта диэн бастатан туран поэт буоллаҕа дии. Ол иһин кини суруйар истиилигэр туох поэт прозата буолара биллэр. Уонна кини бу оччолорго хоччо били общество кыһалҕатын этиллибэт да кэмҥэ кини оччолорго били киһи уонна айылҕа сыһыанын, дьон дьоҥҥо сыһыанын уонна уопсайынан били система туох диэххэ судаарыстыба биир биир кыра киһиэхэ сыһыанын холобурун олус үчүгэйдик уонна хорсуннук эппит киһи буолар эбит. Уонна били айылҕаттан талааннаах ураты дьоннор бу системаҕа хатаан киирбэккэлэр диэххэ да кэм тиэртибэтэ буоланнар бэйэлэрин аналларын толорбокко олохтон дьоло уохтук туораабыттарын туһунан кини эмиэ олус интэриэһинэйдик хонуннук ити хара кыталык романыттан саҕалаан суруйар. Уонна уратыта диэн манна герой эволюцията көстөр эбит, герой сайдыыта. Ол кини бу түөрт роман тухары салгыы хаамай тиһэх романыгар Манчаары ромаҥа кини көҥүл киһини ойуулуур. Онно бу интэриэһинэй баҕайытык герой хайдыыта көстөр. Уона кадар маннык гынар дьэ кини былаас утары иһин биир кыйын хаҥапа булахтара дии оччотооҕу дьон ону иһин биир ханан эрэ ханарытан эргитэн таһааран иһин биир этэр дии санаатын оннук аха кэпсэтэ тураммыт хоруоллаары гынным ээ чөбө тупуста бу наһаа үчүгэйдик маха сырдьыгыначчы буста буһан эрэр Аллах ошеба биле тыл хата кэллэ кус сыта кэллэ аха таһаарыламмыт кус сыта кэллэ өссө каттыкта түһүөх хаҥана Э тиэнэ тэнахардын дии студенны хыдьаҥын аан бастаан курсовойтан хаҕалаабытын диэн биһиги Саргылаана Саргылаана төбүн иннибинибиттэрдээҕи дии иккиэн Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэммит онно наһаа үчүгэй учууталлаах этим Розалия Степановна Семенова диэн сэр кини эмиэ бу олох кындылы ис-иһиттэн олох ылларан туран үөрэтэр эбит бу ханаатахха уонна биһигини бу бастакы курс оҕолорун батыһыннара сылдьан хатыы кындыл олорбут үлэлээбит сирдэринэн сылдьыбыт Чочуга Кыадандаҕа өссө уонна музейа баар эригэр кимтэй Чочуга. Төшүгө Иван Гоголев музейа бар. Халбаахыга. Халбаакыга. Халбаахыга онно үлэлээн олорон сылдьыбыт. Ол онно чөбө маннык күөлү көрдөрөр этэ. Хара кыталыгын бу манна олорон суруйбута диэн аха кадыр маннык өйбөр киирэн хаалбыт. Сөп ону тиини анаатахпына даҕатан этиэхпин баҕарабын учулталтан наһаа элбэх тутулуктаах эбит. Ол эйиэхэ эмиэ ким эрэ үчүгэй баайтык кэпсээн киллэрэн кэбистэҕэ дии. Оннук оттон мин бу наука таһынан өссө оскуолаҕа үлэлиибит. Оскуолаҕа саха литературатын үөрэтэбин, республиканскай лицей интернакка. Аны Иван Иванович Шамаев ыҥырбытыгар үөрэ-көтө сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэххэ миигин хара маҥнайгыттан учууталларым учууталлыы барыан этэ диэн, саха литературатын саха тылын үөрэтиэн этэ диэн били хайысхалаан ыыппыт киһилэрэ буоллаҕым дии. Онон билигин оттон үөрэ-көтө үөрэтэбин оҕолору, үөрэппитим бэһис сыла буолла. Оттон уонна уруоктарбын хонуннук сэргэхтик ытарга дьулуһабын. Икки-үс сыаны туруорбаппын. Бу саха литературатын уруога диэн оҕоҕо наһаа үчүгэй ассоциация хаалыахтаах. Наһаа интэриэһинэй уруок диэн, наһаа кэрэхсэбиллээх уруок диэн. Уонна бу мин уруокпун сэргээбит оҕо уон сүрбэ сылынан бэйэтэ төрөппүт буоллаҕына, бэйэтин оҕолорун саха кылааһыгар, саха уһуйааныгар сиэтэн аҕаларын курдук чэ оннук ханаанан салайтаран үлэлиибин диэххэ. Үчүгэй Ону холобурун биһиги материалбыт олус интэриэһинэй. Ону били айымньылаахтык сыһыаннастахха барыта тэлгэ ылын наһаа үчүгэйдик тахсан кэлэр. Холобурун Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр Манчаары драматын үөрэппит. Онно Манчаары диэн тылтан наһаа элбэх тыл тахсар эбит. Кэрэхсэбиллээх паай тыллар. Холобурун ити Манчаары олоҕун программата барытын да көстө сылдьар курдук. Холобурун Аарыма диэн тыл тахсар эбит. Мыраан диэн тыл тахсар эбит. Намчы диэн тыл тахсар эбит. Ырыа диэн тыл. Ыра диэн тыл. Ыар диэн тыл. Уонна наара диэн тыл холобур. Сүүрбэччэ тыл тахсар этэ. Уонна хайдах эрэ барыта кини били олоҕун, кини дьулуһуутун, кини били көҥүлгэ талаһыытын көрдөрөр арай суолталаах тыллар. Кыдьыктаҕына дии. Оҕолор наһаа биһирээбиттэр, соһуйбуттара диэххэ. Бу буһан бүттэ быһалаах бу. Хеп болла да өссө буһарапты. Бу буста буһан бүттэ. Биһи балана билигин манна көһөрөбүт. Хеп. Көһөрөххө. Аха. Көһөрөбүт уонна чөй баҕайытык оҕуруот аһын кытта тулалаан уураммыт, үрдүгэр лууктаан, моркуоптаан, сүөгэй анныгар буһарыахтаахпыт. Бу буоллаҕына бэйэтэ кытаанах ат буоллаҕа дии. Ол иһин сүөгэйинэн сымнатан биэрэбит диэххэ. Бу уутун маннык гынахха. Кутан биэрэҕин да? Кутан биэрэбит. Сүмэһинин уонна бу арыытын сыатын үчүгэй баайтык маннык кутабыт. Онтон билигин бу моркуобу, луугу уонна хортуосканы Төһөлбөх луугу бу икки луук биир луук хэп буолара буолуо. Күндү көрөөччүлэр, салгыы көрөн иһиҥ, дьэ оттон билигин бэрт кылгас угуйка баран ылыаҕын. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Уонна үс, үс хортуоска буһарыахха. Төһө бөдөҥ гынабыный? Улахан оҕус лоскуйдарга араарыахха. Бу мин Саргылаананы эмиэ билэр булаамдьы бу бииргүлү үөрэммит уонна үҥкүүлээбит буоламмыт да. Һэ буна кинини кытары кэпсэттэххэ олох бу саха литературатын оҕоҕо, дьоҥҥо-сэргэҕэ саха тылын тарҕатар туһунан темаҕа киирдэхпитинэ олох тохтобул оһуох кэпсээччи. Оннук онно үөрэтэр оҕолорбун кытта Отараһана тема кэпсэтэбит, тыл туһуга, тыл туһунан, литература туһунан, литература тыл дьылҕатын туһунан. Ону холобурун оскуолаҕа билигин саха саха сирин историятын үөрэппэттэр эбит. Оннук программа, оннук уруок буох эбит. Ити кэнники. Ону боллаҕына оҕолортон ыйытабын ээ. Саха сирин историятын ханнык предмеккэ үөрэтиэххитин сөбүй диибин. Ону саха литературатын уругар дииллэр. Ону билигин айымньыга сыһыаран үчүгэй баайтык дьүөрэлээн ырытыахха сөп, үөрэтиэххэ сөп. Холобурун Сафрон Данилов киһи биирдэ олорор романа баар дии. Бу романы аахтаҕына кини ити Аммаҕа буолбут гражданскай сэриигэ бүтэһик точканы туруорбут улахан номоххо киирбит кыргыһыы туһунан саһыл сыһытааҕы кыргыһыы туһунан холобурун билэр. Онон саха литературатын уруоктара дьиҥинэн наһаа интэриэһинэйдик, сонуннук, кэрэхсэбиллээхтик ааһар кыахтаахтар. Ити отон сүрүн үлэҕин кэпсэттибитчэ, бу маны таһынан Сарклана өссө общественнай үлэҥ наһаа элбэх. Бэйэҥ баҕаран туран биир биэс хамнаһа хаччыта суох диэн курдук бу кэнники кэмҥэ дьиҥинэн ити наһаа сэдэх көстүү. Ол онно барыахха түмсүүлэргэ. Та мин хас даҕаны общественнай көҥүл түмсүүгэ үлэлиибин. Олус интэриэһинэй проектар бааллар билигин. Ийэ тыл кэскилэ диэн Вилюяна Никитина халайар түмсүүтэ баар төрөппүттэргэ аналлаах түмсүү. Ону таһынан саха тыла 400 диэн хамсааһыҥҥа баарбын. Бу Яна Угарова халайар хамсааһына. Холобурун ити тохтобулларга, Дьокуускай куорат тохтобулларыгар Саха сирин биллиилээх дьонун цитаталара, кынаттаах суруктара, кынаттаах тыллара суруллубуттарын көрбүккүт буолуо дии. Ити саха тыла 400 хамсааһын бырайыага. Ону таһынан ааҕар Саха сирэ диэн түмсүүнү салайан үлэлэтэ көҕүлүү сылдьабыт. Бу түмсүү буоллаҕына 2012 сыллаахха Иван Иванович Шамаев, Борис Иванович Павлов уонна Афанасий Гаврильевич Гуринов Арчылан тэрийбит хамсааһыннар эбит. Уопсайынан бу литератураҕа оҕо болҕомтотун тардыы диэн, ааҕыы культуратын үрдэтии диэн. Ол хамсааһыны биһиги уон сыл буолан баран, 2022 сыллаахха Мария Афанасьевна Кириллина диэн тыл билимин хандьыдаата, литературовед, кинини кытта кыттыһан саҥалыы тыыннаан, сэргэхситэн, үлэлэтэн саҕалаан эрэбит. Оттон уонна бу үлэбит икки сыллаах балтараа сыллаах түмүгэ диэххэ балачча кэрэхсэбиллээх. Ол курдук оҕолорго, устудьуоннарга, учууталларга аналлаах лекциялэри ааҕабыт. Бу лекциялэри буоллаҕына ыраах нэһилиэктэр, тыа сирин учууталлара иһиттиннэр диэммит Zoom форматынан ааҕабыт. Онон бары холбонон көрөллөр. Бары холбонон көрөллөр уонна үрдээҕин сэҥээрэллэр. Тойтахха билигин ити оскуолаҕа үөрэтиллэ сылдьар айымньылары биһиги бу наука хараҕынан сонуннук уонна сэргэхтик хайдах хонун ньыманан тиэрдиэххэ сөбүй диэн. Ону таһынан бу 18 саха литературатын айымньытын билиҥҥи айа тута сылдьар дьоннор айымньыларын бу 18 статьяттан турар хомурунньугу оҥорон таһаардыбыт. Саха литературата аныгы кэмҥэ сайдар тосхоллор саҥа ааттар диэн. Бу былырын бэчээттэнэн тахсыбыта. Итини билигин би ылан көрүөхпүт. Ол иннинэ дьэ аспытыгар киириэххэ Саргылаана бу маны барытын бэлэмнээтибит буккуйдубут уонна бу ман тарҕатаһабыс ууран биэриэххэ. Уонна бу маннык духовкаҕа кэбиһиэх. Сүөгэйинэн кутабыт, сүөгэй кутабыт. Тарҕата кутан кэбиһэбит. Улахан тустаабатыбыт чи? Тууһун эбэн биэриэххэ сөп. Бурдугар. Биһи бастаан бири этин тустааппыт декоратык. Чэбиһэни барта бэлэм буолла. Барта оттон бу хас биирдии хаһаайка дьиэтигэр бар асти, хортуоска, моркуоп, лук. Онотон биһиги куртуйахпыт этэ наһаа чөйдүк буһар диэн алҕаан тураммыт духовкабытыгар биир чааска уктубут кыраадыһын буллаҕына 190-ҥа түһэр диэбит. Ровно бүгүн хаацка ыыттылар. Саха тыла 400 хамсааһын бырайыагынан бу Дьокуускай куорат автобустарыгар сахалыы нууччалыы суругу бу түннүктэригэр сыһарабыт. Онтукабыт буоллаҕына били дьону үчүгэйгэ, ырдыкка көҕүлүүр ис хоһоонноох суруктар буолуохтаахтар. Ол бүгүн тахсыбыт сурук саарбахтаама барыта табыллыа диэн. Ой, наһаа үчүгэй баай дии. Наһаа үчүгэй аха. Хадары киһи хороҕор киһи били маннык истэн баран кулгааҕын аһардан кэбиһэр дии, онтон көрдөҕүнэ Эн хайдар ханнар көрбүтүм ээ диэн ханаан ыларыгар олус үчүгэй хамсааһын эбит аха. Дьэ онутун Саргылаана кинигэлэрин көрдөрүөххэ бастаан бу журнал. Буттан кэм диэн журналбыт биһиги былырыҥаттан таһаардыбыт. Бу бастакы уонна иккис нүөмэрэ таҕыста уонна үһүс нүөмэрбитин бэлэмнии сылдьабыт. Онну ол хамсааһыммыт материалы олус интэриэһинэй материаллар инник тарҕанан хаалбатыннар диэн Борис Иванович Павлов көмүл кинигэ кыһатын дириэктэрэ, бэйиэт, олус интэриэһинэй суоллаах-иистээх суруналыыс кини тыл киллэрбитэ. Бу сурунаалы таһаарыахха диэн, кэм диэн ааттаах буоллун диэтэ. Уонна бастакы нүөмэрин бэйэтэ бүлээбитэ бэйэтин хаччытынан. Онтон бу иккис нүөмэрбитин оҥорон таһаараммыт билигин атыыга номнуо бүтэн эрэр дииллэр. Наһаа интэриэһинэй, наһаа үчүгэй бу мин биирии иннинэ ыламмын аахпытым, ото көрдүм уонна кырдьык олус интэриэһинэй, хайаан даҕаны ылан көрүн диэн мин сүбэлиэхпин баҕарабын сөп. Борис Павлов наһаа элбэх кинигэлэрдээх уонна хайдах эрэ үчүгэй баайдык маннык хайыыр. Сыала-соруга диэн бу бэйэлэрин баҕаларынан үлэлии-хамсыы сылдьар дьону дьоҥҥо-сэргэҕэ кинилэр үлэлэрин таһаарар сыаллаах. Оннук. Ону биһиги бу үлэлиир хамаандабытыгар. Түмэл үлэһитэ бар, Ефросинья Семеновна, Надежда Осипова диэн Надежда Осиповна Осипова диэн Саха театрын театроведа бар, чинчийээччитэ, устудьуоннар бааллар Сэргэлээх уоттара диэн литературнай түмсүү кыттааччылара, Матрена Петровна Попова, университет преподавателэ уонна итинник араас эйгэттэн түмсэн үлэлии сылдьабыт. Уонна бу бэйэбит норуоппут туһугар, бэйэбит тылбыт туһугар туох эмэ сонун бырайыагы харчыттан иннэн турбаккабыт идеяҕа түмсэммит, биир идея тула түмсэммит үлэлиэххэйин, хамсыаххайын диэн ханааттан. Оннук уонна биир өйдөөх ханаалаах дьоннор түмсэннэр туох эрэ үлэни бырайыак ылыстахтарына хайаан даҕаны табыллар. Наһаа дьикти маннык күүстээх. Төһө даҕаны элбэх харчынан кыаллыбакка турар бырайыак кадэрэ ол дьон күүһүнэн түргэмат табыллан хаалбыт буолааччы. Онон бу Саргылаанның ырыккын эмиэ хөп булаа дии. Ким суруйуон баҕалаах, ким үлэлэрдээх, бу ким хурунаалга киириэхтэрин сөп. Оннук. Биһи холобурун бу хурунаал хурунаалтан биһиги сахалыы үчүгэй баҕайытык суруйар музыканы чинчийээччилэри, хартыына саха хартыыналарын саха худуоһунньуктарын хартыыналарын чинчийээччилэри, ырытааччылары, литературоведтары, саха киинэтин спектакль ырытааччылары иитэн таһаарыахпытын баҕарабыт. Онон айар лаборатория буолуохтаах бу, бу сурунаалбыт. Оны билэ этэргэ дылы суруллубут суоруллубат син биир хас эмэ сылынан ким эрэ арыйан көрүө дии оҕолорбут, студеннар. Оннук. Онотон бэйэҥ кинигэҕин көрдөрүөххэ. Бэйэм кинигэм бу саха литературата аныгы кэмҥэ сайдар тосхоллор саҥа ааттар диэн. Онон этэн аһарбытым курдук, университет, институт федеральнай таһымнаах тэрилтэлэр буолан, нууччалыы суруллар үлэни бырайыактар ирдииллэр. Отчуоппут, статьяларбыт барыта нууччалыы суруллаллар. Онон билигин бу аныгы литература бэйэтэ дьаалатынан сайда турарыгар бу айар-тутар дьоҥҥо көмөлтө, тирэх буолар курдук маннык сүбэ-ама биэрэр ырытыылар наадалар буоллаа дии. Онон холобурун бу хайдах даҕаны төлөммөт үлэ, ону буолана биһиги тон хайаан даҕаны сылга 4-5 сахалыы статьяны суруйарга бэйэбэр сорук туруоруннабын. Маннык гынан бу 18 статьяттан турар маннык интэриэһинэй ис хоһоонноох кинигэни оттон таһаардыбыт айар кинигэ кыһатыгар. Оттон маны интэриэһиргиир дьоннор эмиэ айар лааппыларыттан атыылаһар булаллахтарын сөп. Олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй ырытыылар баалар итиннэ билиҥҥи кэм суруйааччыларын, поэттарын айымньыларын чөбөтүк ырыппыттар дии киһиэхэ өйдөнөр гына кылгастык. Чэһэ бутун биһиги салгыы халааппытыгар киириэххэ. Дьэ билигин салааппытын биһиги от күөх салаат диэн ааттаах. Бу салааты буоллаҕына маннык бу эрдэ суйуллубута, маны чөйбаайтык тырта тыытабыт маннык. Мин буоллаҕына дьаабылыка быһабыт. Бу дьаабылыкабыт маннык гынабын дии. Мээнэнник. Дьаабылыкабыт буоллаҕына от күөх. Дьаабылыка көстүүтэ оттон эмиэ күөх буоларын курдук. Дьүөрэ буоларын курдук диэххэ. Саргылаана оттон бэйэҥ үлэлиир эйгэҥ, тулалыыр дьонуҥ, саха тылын үөрэтэр, чинчийэр дьоннор булаа дии. Оттон дьэ дьиэ кэргэҥҥэ, оҕолоргор ханнык тылынан? Оҕолорбун ото бэйэм общественнай үлэҕэ кыттыспыт биричиинэм төрүөтэ диэн оҕолорум нуучча уһуйааныгар сылдьыбыттара. Та били куоракка барыта түөлбэнэн хааччахтаах буоллаҕа дии. Дьиэбит таһыгар оҕону таһарга чэпчэки судургу буоллун диэммит диэммит дьиэбит таһыгар уһуйааҥҥа биэрбиппит, онтукабыт сахалыы бөлөҕө суох этэ. Онтон аны оскуолаҕа барар хаастара тиийэн кэлбитигэр аны аны туран эмиэ нууччалыы тыллаах оскуолаҕа баран хааллыбыт. Онтон дьэ оҕолорум сахалыы эйгэлэр олус кыараҕас эбит дии санаатым. Уопсайынан Дьокуускай куоракка сахалыы эйгэ олус кыараҕас эбит. Ол иһин ыксаан баран дьэ бу нуучча кылааһыгар үөрэнниннэр диэн буолла, чугастыы. Ол гынан баран дьиэбит иһигэр, бу дьиэ кэргэнинэн сүбэлэһэн бараммыт, дьиэбит иһигэр хайаан даҕаны сахалыы эрэ саҥарабыт диэн. Оҕолорбун кытта, ийэбин кытта уонна кэргэммин кытта сүбэлэстибит. Оннук гынан дьэ бары сахалыы саҥарар буоллубут. Мин буоллаҕына бэйэм даҕаны хороҕор сахалыы саҥабын хайдах эрэ били дьалайбаккабын нуучча тылларын кыбытар иҥин эбиппин. Холобурун истиэнэ диэн хаҥарабын, эркин оннугар. Муора диибин, байҕал оннугар. Дьэ онтон ыла биһиги дьэ күүстээхтик үлэлээтибит диэххэ. То бэйэм педагог, оттон саха тылын учуутала буоллаҕым дии. Оннук гынан бу куйаар хитимигэр Ньургун уонна Айыына диэн канал арыйдыбыт. Онно оҕолорум уолум сэттэлээх, кыыһым биэстээх. Ону үрдээҕин дьабыды камера иннигэр олордон бараммын эһиги төлөпүөммүнэн устабын буоллаа дии. Эһиги блогер оҕолор буоллугут диибин. Уонна дьэ биһиги маннык 6 мүнүүтэлээх, 5 мүнүүтэлээх биэриилэри устуохпут диэтим. Дьону тугу да хатаабаппын монтажтаабат иһин буоллаҕым дии. Гынан баран дьол оҕолорум тустарыгар маны монтажты үөрэнним. Дьарааһыны сыһырыы хачайдаан бараммын. Онна Ньургун онно Айына диэн ааттаатыбыт. Уонна саха историяларын устабыт. Холобурун да эбэтэр буолан ханна эрэ айылҕаҕа садьыыппытын устан аҕалабыт, ону үчүгэй баҕайы биэрии оҥорон таһаарабыт. Эбэтэр ханнык эрэ айымньыны ааҕарбын кэпсиибин, көрдөрөбүн. Холобурун кэҕэ диэн Чаачахаан туһунан, Бэйбэрикээн эмээхсин туһунан остуоруйалары уһуллубут. Оннук гынан иһин биэһэнчэ биэриини оҥордубут. Тыы элбэх айыппаттар. Элбэх. Ону көрөллөр. Көрөллөр. Оҕолор да көрөллөр, кинилэр даҕаны сэҥээрэллэр уонна камера ньиэр олороннор үрдээҕин бэйэлэрин туттунар буоллулар. Били хайдах эрэ маннык атын эппиэтинэс үөскүүр эбит. Уонна атын дьон сэҥээрэрин курдук хаҥарыахтаахпын, сэргэхтик туттуохтаахпын уонна саҥарар саҥам дорҕоонноох уонна хайдах эрэ чаҕылхай буолуохтаах диэн. Уонна дьэ артыыстыыр иҥин буоллулар. Онон хайдах эрэ маннык арылыннылар дии санаатым. Наһаа үчүгэй дии хата. Төрөппүттэргэ наһаа үчүгэй сүбэ. Оҕолорум итинник били нучалай така игровой оонньото үөрэтиэххэ наада. Оонньуу таарыйа үөрэтэн. Биһиэхэ билигин барыта бэлэм буолуох курдук дьол кэнтэн көрсүөхпүт билигин бэрт кылгас угуйукка баран ылыаҕа. Дьэ, биһиги салааппытыгар бу лимон суогун куттубут. Харарбатын диэн дии. Чэбээтиман күпкүөҕүнэн ыдьахта. Онно соуспутун билим. Соус бэлэмниибит. Соуспутугар буоллаҕына маннык хартыыһа ылабыт, мүөт ылабыт, сибэкки мүөтэ уонна растительнай арыы ылабыт, мас арыыта ылабыт. Соуспутугар биһиэхэҕэ Биир, биир чайнай ньуоска сибэкки мүөтэ наада. Бу убаҕаһа үчүгэй. Соус оҥорорго. Икки чайнай ньуоска хартыыһа наада. Бу маннык зернистэй хартыыһа диэн соуска туттуллар. Уонна үс-түөрт остолобуой ньуоска Мас арыт. Мас арытын кутабыт. Биһимэн салааппытынгар туус да куппатыбыт, перец да куппатыбыт, барда соус амтанынан буолуохтаах. Тана амсайан көрөммүт тустуохпутун сөп буоллаа дии. Тиийбэт буоллаҕына. Тиийбэт буоллаҕына. Уонна бу салатка тугу да куппаппыт дии? Ох. Эп дьэ Саргылаана ол оҕолоргор дьэ ол холобура канал арыйаҥҥын арыы сэргэхситэн, арыы атын форманан диэххэ дии, үөрэттаан дии. Онтон Онтон карточка оҥордум. Оҕолорум буоллаҕына тылларын саппааһа, лексикона олус дьадаҥы диэххэ этэ. Холобурун туох бабочка диэн тылы билэллэр, лыах диэн тылы билбэттэр, тэмэлдьигэн диэн тылы билбэттэр, кымырдаҕас диэн тылы билбэттэр. Ол иһин буоллаҕына карточка оҥордум. 100 аат тыл, биэһэн туохтуур, биэһэн даҕааһын. Уонна сотору-сотору онтукабын дьэ хостоон таһаара таһаарабын, дьэ ыйга биирдэ диэххэ. Ол карточкабын таайтарабын хэп. Дьэ үөлэс диэн туох этэй диэн. Холобур, дымоход иҥин диэн этэллэр булла дии, буруо тахсан барар иҥин диэн. Онтон дьэ бу кымырдаҕас диэн тугуй, күрүө диэн тугуй, түптэ диэн тугуй диэн, саҕах диэн тугуй, кумах диэн тугуй, кытыл диэн тугуй. Оннук гынан үрдээҕин оҕолорум сайыннылар, били иккиэ буоланнар хайда эрэ били күрэхтэһэллэр буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына аны хайаатыбыт. Оттон биир ситиһиибит диэн оҕолорум бу тыа сирин билбэккэ улааталлара сүрэ бэрт диэммит. Кэргэним дойдутугар Аммаҕа сайылык ыллыбыт. Сайылык тутуннубут. Онон кэргэммэр махтаныахпын баҕарабын бу оҕолорум эйгэтин, оҕолорбут эйгэтин кэҥэтэ сылдьарыгар диэххэ, туох баарытта күлэйбит дьарбайыыбыт барыта кинини көмөтүнэн буолар буоллаҕа дии. Уоннаттан дьиэбитин тутан таһаардаҕа дии. То уонна ол тыаҕа сайылык ылбыт, сайылык туттубут биричиинэбит, төрүөппүт диэн бу оҕолорум тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын биллиннэр, тыа сирин дьарыгын биллиннэр диэн буоллаҕа дии. Бу от оттуур диэн хайдаҕый, бу сылгы үөрэ диэн хайдах буоларый, балыктыыр диэн хайдаҕый диэн биллиннэр диэн. Онотон өбүгэлэриҥ олохторун-дьаһахтарын өбүгэлэрбит алаастарын көрдүннэр, иһиттиннэр диэн. Мин оҕолорум өбүгэлэрин алааһа саһыл сыһыы. Хайа Саһыл сыһыыга тиийэммит хайыбыт. Өрүһү туораан. Өрүһү туораан, онно саһыл сыһыыга наһаа үчүгэй комплекс туппуттара. Мин онно биһи манна Хыдьыппыт бастаан аарымнарын саҕана олох наһаа үчүгэй кэритэ дьэн кэпсииллэр. Манна тоһуйаһыппыттара. Оннук ээ. Бэйэтэ аһаҕас халлаан анныгар наһаа үчүгэй түмэл дии. Соҕуспутун кутабыт. Бэт простой дьэ наһаа үчүгэй дии бу салат. Ол дэриэбинэҕэ тиийэммит оҕолорум саха тылларын байытабыт. Сүрдээҕин байар эбит һэп. Тойтахха били көрө сылдьар буолахпыт дии. Бу хатыҥ үүнэн турар, бэс үүнэн турар, бу лыах көтөн ааста, аһыҥка сылдьар игин диэн. Ону холобурун билиҥҥи оҕолор маһа ото билбэттэр эбит. Холобурун бамбук диэн тылы билиэхтэрэ, лиана диэн тылы билиэхтэрэ. Онтон хатыҥ диэн тугуй, бэс диэн тугуй, бэрдьигэс диэн тугуй, хахыйах диэн тугуй билиэхтэрэ уоҕа. Ол иһин холобурун те айылҕаны кытта алтыһын наһаа наада эбит оҕоҕо. Бу салааппыт бүттэ. Бүттэ. Олус үчүгэй. Бу маннык соус бэйэтигэр иҥэ түстүн. Иҥэ түстүн уоннаттан бу халаат олох устуга суох уонна ити билигин буһан тахсыахтаах куртуйахпыт этин бэлиэтээн биэрэхтээх, ситэрэн биэрэхтээх. Кырдьык оҕону саха тылыгар иитэргэ элбэх төһүбэлээх эбиккин дии. Элбэх. Өссө? Оттон өссө биир сүбэм буола туох оҕо төрөппүтүн кытта сылдьан үөрэнэр буоллаҕа дии. Холобурун биһи сайылыыр дэриэбинэбитигэр үс маҕаһыыҥҥа сүрүннээн сылдьабыт. Биир маҕаһыыммыт Тускул диэн ааттаах биһигиттэн чугас. Ону мин Тускул диэн тыл суолтатын биллэрээрибин этэбин. Дьэ бу хата Тускул биһи дьолбутугар чугас турар диэн. Ол иһин дьэ бу маҕаһыыҥҥа барыахха диэн буолар үһү. Онон дьол диэн тыл эбит. Туску диэн норуот дьоло, саха киһи дьоло диэн. Онтон тэйиччи соҕус маҕаһыын буоллаҕына Эрчим диэн. Ону этэбин, дьэ үчүгэйдик аһаан Эрчимнээх эрэ киһи тиийэр. Маҕаһыына Эрчим диэн. Онон дьэ бу Эрчим диэн тыл оҕото күүс уонна сэниэ диэн өйдүүлэр буоллаа дии. Онтон биир сылдьар маҕаһыыммыт Чараҥ диэн. Ол чараҥҥа буолана мин маннык диибин. Чараҥ диэн тыл билбэттэр буоллаҕа дии. Ону этэбин. Бу сиргэ урут бу дьиэлэр хуох эрдэхтэринэ наһаа элбэх хатыҥ үүнэн турбут эбит диибин. Ону бу хатыҥы барытын кэлин оттон кэрдэн бараннар манна дьиэ туппуттар эбит диэн. Оата элбэх хатыҥ үүммүт сирэ чараҥ диэн буолар диибин. Ону оҕолор били ассоциация быһыытынан өйдүөхтээхтэр. Онтон ону кэргэним этэр, эн ол хантан билэҕиний онно чараҥ үүнэн турбутун былыр диир. Онуттан мин легенда номох оҥорор буоллаҕым дии. Оннук ээ. Отун урут барда үүнэн турдаҕа дии, ону иһин биир кэрдэн оҥордохторо буолуо. Маннык ылан көрдөххө. Сөп. Онтон биһиги... Онтон билигин биһиги морс оҥоробут. Морспут буоллаҕына отон уонна дьаабылыка морса буолуохтаах. Аха, тэҥҥэ оргутабыт дии барытын? Барытын тэҥҥэ. Ити отонун куттубут. Отоммутун кытары апельсин кутабыт. Бу хахтыы майдыыллар Уонна дьаабылыка. Ити номох диэн эппитчэ номохтоох бырайыак диэн ааҕар Саха сирэ бырайыак толкуйдаабыппыт. Ол аата билигин оҕолор бэлэрин дойдуларын туһунан, өбүгэлэрин туһунан диэххэ биһиги сахалар ытык өбүгэлэрбит тустарынан материалы билбэттэр эбит. Холобур, оскуолаҕа Ньырбачаан туһунан номох үөрэтиллэр, бэрт кылгастык. Майаҕатта туһунан номох үөрэтиллэр. Уонна Омоҕой уонна Элэй туһунан номоҕу такыратык начальнай кылааска үөрэтэн ылаллар быһылаах. Билигин оҕо ааҕарыгар табыгастаах гына бу номохтору ый аайы биирдиили биирдии номоҕу ый аайы WhatsApp итимигэр тарҕатан иһэбит. Бастакы номохпут Омоҕой уонна Эллэй туһунан этэ, ытык өбүгэлэрбит тустарынан. Иккис номохпут Тыгын Дархан туһунан этэ. Уонна үһүс номохпут Майаҕатта Бэрт Хара туһунан. Ону төрдүс, бэһис, алтыс кылаас оҕото ааҕарыгар сөптөөх, табыгастаах, кылгас ис хоһоонноох тиэкистэри оҥорон таһаарабыт уонна кээмэйинэн кылгас, ааҕарга судургу. Гынан баран бу номох тугун истиилин тута сылдьар тиэкистэр. Ону таһынан учуутал туһанарыгар табыгастаах буоллун диэн уонча ыйытыылаах. Бу ааҕыллыбыты тута ыйытан бэлэм сорудах, бэлэм сорудахтар. Оннук гынан биһиги бу оҕо бу биир үөрэх дьылыгар уонча номоҕу билиэхтээх диэн былаанныы сылдьабыт. Отто уонна биһиги ити номохторбут кээмэйдэрэ элбээтэҕинэ, ахсаана элбээтэҕинэ биһиги итини үөрэх пособиетын быһыытынан кинигэ оҥорон таһаарар ыра санаалаахпыт диэххэ. Олус үчүгэй. Дьэ биһиги морспутугар киилэ аҥаара отон ыллыбыт, икки дьаабылака, биир апельсин уонна биир стакан саахар кутабыт. Бу стакаммыт арычча кыра дии. Ол иһин балтарааны кутуохпут. Дьэ уонна бу манны бар оргутутун кэнтэн сиидэлээн кэмиэ. Уу, наһаа үчүгэй бу көстүүтэ. Бу муорус эмиэ бу утах эмиэ ти куртуйахпыт этин бэлиэтээн амтанын тупсаран биэриэхтээх. Барта олох айылҕа туга дии көрдө. Бэйэбит айылҕабыт бэссибит аха. Главное сүрүн аспыт бэлэм буолла. Дьэрэ наһаа үчүгэй кини уу это наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй буспут. Аналаммыт. Уурабыт. Дьэрэ көрүҥ эрэ. Буолла. Та биһи манна киэргэтэбит. Холобурун бу куртуйах отонунан аһыыр эбит. Онон чэ биһиги бу маннык эмиэ отон арааһынан аһыыр буоллаа дии. Сугунунан маны киэргэтэн биэрэбит. Үчүгэй буолла. Остуолга уурарбытыгар холобурун. Тэ манна мас көтөрө куртуйах этэ уонна хортуоппуй, луук, моркуоп уонна дэриэбинэ сүөгэйигэр бүскүтэн буһарыллыбыт ас буолан таҕыста дии. Уонна биһиги наһаа үчүгэйдик бу отонунан киэргэтэбит. Олус кыраһыабайдык. Аа, маннык бутөрүсэ эбии хайа тохпутун салааппытын уран биэрэххэ. Салааппыт буоллаҕына күөх салаат диэн ааттаатыбыт дии. Күөх салаат, яблокалаах. Яблокалаах уонна соустаах. Соустаах соуһа буоллаҕына хартыыһа, мүөт уонна мас арыыта диэтэр. Үчүгэй баай буолбут. Соустаах олоҕутун дии. Саргылана бүгүн биһиэхэ ыҥырыбытын ыҥыран ыалдьыттаабыккар махтанабын. Уоннаттан мин эйиэхэ баҕарыам этэ. Бу биһиэхэ дьаххааннаах олохпутугар бачча ситим сайдан оҕолорбутугар наһаа улахан нууччалыы атын омук тылынан сабыдыал бөҕө киирэ турар. Онуоха биһиги бэйэбит төрөөбүт тылбытын умнубаппыт туһугар үлэлии-хамсыы сылдьаргар махтанабын уонна ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Уонна дьэ түгэнинэн туһанан биһиги көрөөччүлэрбитигэр, төрөппүттэргэ тугу этиэҥ этэй? Күндү көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо, биһиги бу олус балысханнык уларыйар үйэбитигэр бэйэбит төрөөбүт тылбыт туһугар туруулаһар дьон хас биирдии саха буолуохтаах. Идэтиттэн тутулуга суох хас биирдии киһи юрист буоллун, быраас буоллун, уруһуйдьут буоллун, агроном буоллун, кини бэйэтин төрөөбүт норуотун, төрөөбүт тылын, төрөөбүт дойдутун туһугар ыалдьыахтаах. Онон оҕолорбутун үчүгэй баҕайытык сахалыы саҥардыаҕыҥ, сахалыы имньин аахтарыаҕыҥ уонна тирэхтээх, үтүө дьон буола иитиэҕиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, мин Саргылаана этиитигэр эмиэ кыттыһабын. Ол курдук биһиги айылҕабытыттан ылар аспытын, үөлбүтүн, аһыаҕыҥ, итиэннэ төрөөбүт тылбытын умнубат туһугар күндү төрөппүттэр кэлэр кэнчээри ыччаппытын иитиэҕиҥ, үөрэтиэҕиҥ диэн ыҥырабыт. Уонна буоларын курдук минньигэстик аһааҥ!